Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu mu keng binayu at pepasiknangan kapamilatan ding kekang banal a kalam, saupan mu keng marapmit mung tetagan king paintungul a kasakitan, at pasikan a lub karing kekaming kapatad king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.